di tubuh kita tuh ada monster sebenarnya. Nah monster ini lu mau gerakin atau enggak gitu. Artinya kalau monster ini bisa gerak, gila lu bisa melakukan di luar batas kemampuan lu gitu. Misalnya ya contoh aja ya, gue berasa kayak monster gue gerak gara-gara Pak AS itu. Bisa nggak 700 cabang? Bisa. Terus kayak monster gue, oh bisa. Jadi kayak cari cara gimana ya. Gue nggak mikirin gimana nanti bikin gerobaknya, gue nggak mikirin teknisnya, gimana sekarang caranya gue bisa jualan ke 700 orang. Nah, itu gue ngiklan, gue bikin konten dan